Pwy fydd yn rhoi llais i chi yn San Steffan? Pwy fydd yn rhoi llais i Gymru? Wel, dyma mae pleidlais dros Blaid Cymru yn ei olygu. Mae'n golygu pleidlais dros degwch, pleidlais dros uchelgais, ac mae'n bleidlais i fod yn gefn i bobl a chymunedau ym mhob rhan o Gymru. O'r gweithwyr iechyd sy'n gofalu am eich teulu i'r busnesau bach sy'n gwneud popeth allan nhw i geisio tanio'r economi, i'r rhai sy'n cynhyrchu'r bwyd ar yn byrddau. Mae pleidiau Llundain wedi'ch cymryd chi a'ch pleidlais chi yn ganiataol yn llawer rhy hir. Mi wnaeth y Ceidwadwyr chwalu yr economi a chi sy'n talu'r pris am hynny. A Llafur, wel, da ni'n gweld un tro pedol ar ôl y llall, a dal ddim addewid ar beth mor sylfaenol a sicrhau ariannu teg i Gymru. Ym Mhlaid Cymru, mae gennych chi ymgeiswyr sydd wedi gwreiddio yn eu cymunedau, unigolion fydd yn llais i Gymru yn San Steffan, nid llais San Steffan yng Nghymru. Ynys Môn ydy fy nghartre i. Yma ar yr ynys cefais i fy magu a dyma lle dwi'n magu fy ddau o blant. Dwi'n nabod cymunedau ar ynys yn dda ac yr heriau maen nhw'n eu gwynebu, ond dwi hefyd yn gwybod bod yna botensial anferthol yma ar yr ynys. Mi fydda i wastad yn cwffio am swyddi a buddsoddiad, a chyfleon i'n pobl ifanc yma ar yr ynys, ac am decwch fel ein bod yn gallu datgloi ein uchelgais yma. Mae gan Gymru orffennol diwydiannol hir a balch. Ac er gwaetha ymdrechion Llywodraeth Prydain, ond mi ydan ni am sicrhau dyfodol diwydiannol hefyd, fel y diwydiant dur. Da ni'n sefyll efo'n gweithwyr dur ac yn mynnu pontio yn deg at y dyfodol gwyrddach yna mae'n plant ni yn ei haeddu. Mi fyddwn ni'n gwneud y mwyaf o'n adnoddau naturiol, yn manteisio ar ein moroedd, yn achub a chreu swyddi yn y trefi a chefn gwlad. Rwy'n sefyll yn yr etholiad oherwydd mae angen aelod seneddol ar Gaerfyrddin sydd yn gwybod beth sy'n bwysig i'w phobl. Mae Plaid Cymru ar ochr cefen gwlad Cymru, ar ochr Cymru gyfan, a byddwn bob amser yn sefyll i fyny yn erbyn pwy bynnag sydd yn Downing Street pan fod polisïau'r Llywodraeth yn niweidio ein heconomi. Dyna mae pleidlais dros Blaid Cymru yn ei olygu, pencampwyr lleol wedi gwreiddio yn eu cymunedau. Aelodau Seneddol fydd yn gweithio'n galed bob dydd i fynnu tegwch i Gymru a'r pwerau sydd eu hangen arnon ni i allu bod y wlad lwyddiannus uchelgeisiol da ni'n gwybod y gallwn ni fod. Plaid Cymru, A'ch llais chi. Llais Cymru.